Yr aelod mwyaf diweddar o'r côr ydy Sarah Wheeler, sydd wedi cychwyn dod efo'i modryb Brenda, sydd yn gwbl feddar. Ers faint ydi dod i'r côr yma? Nath Aunty Brenda dechrau, oedd hi'n un o'r founding members. Wedyn nes i fynd intro a gwylio nhw, a wedyn ma' nhw'n neud yr un caneuon drosodd mwy nag un gwaith, a wedyn dych chi'n dechrau dysgu nhw, a wedyn nes i just joinio fewn. Mae pawb yn mwynhau, a mae'n neis cael gweld Aunty Brenda fi yn mwynhau, a mae hi'n mwynhau yr ffaith bod fi'n dŵad. A wedyn mae hi'n deith rhieni fi o, dyn ni'n ffrindiau mawr, dyn ni'n textio'n gilydd a mynd i sign singing hefo'n gilydd, a mae hwnna'n peth neis hefyd i ni fel teulu, lle. Pobl yn gwylio, dwi'n tybio i ddechrau, maen nhw'n meddwl, di hwn fel sort of Pan's People, neu rhywbeth, jyst fod ni'n dawnsio. A wedyn, ella, maen nhw'n gweld pan dyn ni'n cael breakouts, mae Aunty Brenda a Jenny, ella, yn seinio efo'i gilydd, a wedyn meddwl, mae hyn yn fyddar, ella, mae dyna bedio. Cos mae'n peth reit anghyffredin, dwi'n meddwl, yn neud y sign singing. A wedyn, dych chi'n esbonio, maen nhw'n meddwl, waw, mae hynny'n peth gret i wneud. Cos rwan, fel cymdeithas, dwi'n meddwl, dyn ni'n derbyn fwy. Maen ni'n deud, mae seinio'n peth da, mae dathlu'r cymuned fyddar yn peth da.